Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, saya rekaman ini dari Santor. Unit binet. Kita mau unboxing ya. Unboxing. Guys. Keluar aja guys, kosong tidak mencung dulu apa nih guys. Sabun ya, apa ini? Iya.
Nampak, nampak, nampak. Oke, oke, oke. Nanti ya. Habis ya, habis ya. Oke. Ya. Oke, gajin. Gajin, surat. Suratnya mana nih, guys? Suratnya. Oh, suratnya. Nah, guys ya. Iya, sini, sini. Ini guys. Ya, ya, kayak ini. Jelly gratis. Walking ya, walk. Oh, tas. Wis, ini kayak ini. Ini begini. Wah, oke. Tepatnya. Ini guys. Oke, makasih. Oh, wah, ini bener. Iya. Kali ini mungkin keren-keren. Ini 3.000. Tinggal terus sama enggak coba. Keren. Mantap full. Oke, kita singkirkan dulu guys ya. Ini dia unit terbaru kita, Binet. Ya. Ini mungkin pertama di Sumatera Utara ini guys, Binet. Nah, ini pertama di Sumatera Utara, ya. Karena kalau nggak salah saya awal mula yang kirim itu ke saya, ya.
Semua dikirim ke saya, info dari komandan ke saya nih. Yang pertama suruh coba ini. Mantap guys. Oke. Mus tanpa cacat guys ya. Binet akurat. Binet. Oke, ini dua baju untuk SSI 18. Nah, mantap. Buku pedomannya ada di sini. Ini ya, duitnya yang didapat ini dia guys ya. Ini dia. Minus cepat. Quick pill ada dua quick pill itu ya. Ini pill, oke. Ini sudah main ke sini kayaknya nih guys. Mantap nih. Iya guys, ini yang pertama yang ada di YouTube. Kenapa saya bilang yang pertama guys? Ini dia tandanya guys. Nah ini lubang bipot ini guys. Ini dia lubang bipot tes. Inilah yang dikasih yang di video YouTube-nya dia. YouTube-nya dia santer ya, anak putut. Ini mantap bos, bagus. Ini misnya sama ya, G12 Super QS JBS Happy SY. Jadi ada malam hari ini ya, kita ada unboxing 2 unit. Ini aku ya, SY gini. Jauh banyak guys. Ini enak nih guys, misalnya mungkin ya besok kita ya tes. Oh yang bilang tadi itu santer. Fokus ya. Apa ini? Coba ambil.
Keren. Keren. Wih, keren. 10, mantap. Keren. Ya. Bunyi. Intinya mantap lah. Saya lebih suka ini camping. Ya, mungkin besok siang kita tes untuk kelasnya. Ya, sekian itu dari saya. Ya, inilah unit yang terbaru. Ini dia terbarunya. Ya, sensor. Ya. Oke guys ya. Nah, besok kita tes akurasinya. Oke. Sekian dan terima kasih ke saya. Ya. Assalamualaikum. Kena mau pisah dulu. Oke guys ya.